Cap Bonzan dan leo distrik Anse Royale. Sa landrwa in gard sa lanbyans lakanpanny lontan, kot pye fri tel ki mandarin ek bigara ansanm avek bilenbi i pouse partou. Ros dan milye propriyete, kot isi e la i annan lerb ki pouse. Akote, i menm annan en touf sitronnel. Sa pye bigara in temwanny en lensidan trazik. Savat i ankor lanmenm la ater. Jocelina Bristol pa ankor annan sa lafors pour anmase. La ki son fiy Rosabelle, ki ti annan zis 36 an, ti deside pour pran son lavi dan fernwar ek silans granmaten. Jocelina i rapel Rosabelle konman en zenn fanm ki ti byen avek tou dimoun. I ti open, parey nenport ki, ou konpran? I ti byen tou dimoun li. Ou konpran? Tou dimoun, napa dimoun ki pa ti konn li, ti friendly menm li. Rosabelle ek son de koleg ti travay konman servez oubyen waitress dan letablisman touristik lo Praslin. Apre ki i ti fini son letid politeknik, i ti travay pandan en pe letan lo Mahé. Me apre, i ti al Praslin kot i ti pas pli gran parti son zenes. Laba ki i ti zwenn son partner Jerris, pa son vre non. 2 an pase, Rosabelle ti deside pour al reste Mahé kot son manman. Dernyen kou i dir mwan, i dir, "Mon a vin reste ek ou." Mon dir li, "Be vini," i dir, "mon a vin travay carer ek ou." Mon dir, "Non, ou ankor zenn ou. Fer ou debrouy, ou pa bezwen vin fatig ou pour vin travay carer ek mwan." Ou konpran? Ti vini ek son msye, zot in reste la. Rosabelle ti vin travay isi dan sa kiosk Beau Vallon. Sa landrwa i annan en diversite lobze pour touris. Se li ki ti ansarz akoz son propriyeter Lucia i annan en lot laboutik anvil. Son travay ti pour ouver kiosk e ansarz larzan letan bann kliyan, laplipar touris, i aste en prodwi. Lucia ti vin apremidi, letan ti ler pour fermen. Li osi dekrir Rosabelle konman en dimoun ki ti tre amikal. Bon dimoun, very nice person. Apre, i ti friendly, kontan riye, fer riye, blage koumsa. It was like a friend pour mwan. Konman ou ti santi letan ou ti aprann pour dir Rosabelle in pran? Mon ti vreman ganny en gro sok, tap mwan. Ziska ozordi mon konnen sa konmsi ankor disturb mwan en pti pe, akoz letan ou'n mazinen ou annan en dimoun ki ou'n fini annan sa trust ek li, konfyans, travay avek ou, i pran letan konmsi prezan pour ou reganny en lot dimoun pour ou trust li. Eski in fer resorti ki i annan okenn parler ki ou war konmsi petet i annan keksoz ki pe fatig li oubyen kwa? Anyway, nou koz koze nou de, i ti trust mwan konman sa dimoun ki nou byen ansanm, i ti trust mwan pour koz ek li. I koze koumsa, mon ankouraz li, me selman mon ti war li en dimoun for, mon pa ti war li en dimoun feb, non. Me si i annan kek problenm, konmsi keksoz ki pe fatig li? Tou dimoun i annan son pti ups and downs, son bann pti zafer, me selman pour mwan vwar pour dir ou parey, i annan keksoz ki mon war li pe disturb, fatig li, konmsi parey en dimoun depresyon, non, mon pa ti war li dan sa kategori. Rosabelle ti pran larout Cap Bonzan dan bis pour al anvil. La i ti pran en lot bis pour al Beau Vallon. I ti kit se li 6 er bomaten e antre dan 6 er diswar. Lakaz kot son manman Jocelina i reste pa tro lwen avek semen, me i annan bann santye ki ou bezwen pran. Jocelina i reste la ansanm avek son mari Trefle. I retras sa zour le 31 Zen, ler Rosabelle ti antre kot lakaz. Ni la konmsi, mon dir ozordi ki i dir Beau Vallon. I dir mwan, Beau Vallon i oke. Konmsi ler letan lapli la, i desann anvil, al travay anvil. Ler napa lapli, i travay Beau Vallon, i anmas son bann zafer. Ordinèrman, Rosabelle, letan i ariv kot lakaz, i pas letan avek Jerris. Zot ti kontan asiz deor pour tenir zot konversasyon. Jocelina, li, i kontan devan son televizyon ek son mari letan zot in fini dinen. Rosabelle ek Jerris ti abitye manz pli tar. Trefle i esper nouvel lo SBC avan i al dormi. Rosabelle, li, kontan get son telenovela. Sa zour, i ti swiv en episod ziska 11 er diswar avan ki i ti al dormi. Dan 3 er par la, mon tann li son boyfriend i kriy mwan, i dir, "Ozabel in vin kriy ou?" Mon dir li, "Non." I dir, "Ti dormi la." Mon pa trouv li. Mon trouv zis tapi o bor mwan. Konmsi ler li in sote dan son somey, in gete, i pa'n war li. Prezan mon dir, "Be kote?" I kriye, i kriy, "Ozabel, Ozabel," i pa tann reponn. Jocelina i konmans rod partou dan lakaz, ankor dan en lot lasanm, me anven. I menm kriy Rosabel par son non. Jerry i servi son tors lo son mobile pour kler deor. Se la ki Jerry i dekouver lekor Rosabel kot sa pye bigarad. Kwa ki'n pous en zenn madanm pour pran son lavi koumsa? Son fanmir napa larepons. Selman toultan i dan mon lespri, selman mon pa tro mete konmsi pour mwan fatig mwan. Ou konpran? Akoz mwan osi mon annan mon problenm, mon ganny dyabet, mon ganny tansyon, ou pa kapab pran tousala met dan ou lespri. Menm si son telefonn portab ti lanmenm lo ros, son manman i dir ki ti napa lendikasyon lo la ki in koz avek en dimoun avan i touy son lekor. Trefle i reviv sa letan ki Jerry pa ti vwar Rosabel e zot touletrwa ti pe panike. Son mobile la, i dir, be sey call li. I tourn, sa mari i tourn andan, i gete napa mobile. Prezan mon tann i dir, "Mobile mon pa trouve." Prezan mon dir, "Be i annan keksoz." Konmsi konbyen i kapab tir mobile la, kot i pou ale fer non. Mon leve, mon pran tors. Ler mon sorti deor, mon tann son mari, i tournen konmsi, kote i sorti kote laba, i tournen pe gele. Be Rosabel, keksoz pour li fer, akoz napa nanryen, i pa dir mwan. Prezan mon dir ek li, be ki annan? I dir mwan vini, vin gete, be mon kot mon ete, i dir Rosabel in pann. Zis mon pran tors, mon kler laba. Konmsi mon kler, konman mon kler, mon trouv Rosabel ek sa pye soz pandan. Prezan i ti gele. Trefle i krwar ki apre ki sa premye lakord ti kase, Rosabel ti pran en lot ki pli for. In pran enn. Mon pa konnen si li ki'n pran, si Satan ki'n pran dan li. In pran enn, ler i fini, sa enn mon krwar in kase. Apre ki mon'n war mwan. Gard menm pa'n war sa enn ti'n kase ater. Mon tann zanmen dir mwan si i annan keksoz ki pe fatig li. Kontan i ti dir mwan kot i pe travay i byen. Ou konpran? Madanm osi ti byen kontan li. I dir i ti fer son louvraz byen drwat, byen prop, byen an ord. I dir i pa ti krwar si i ti a ganny en bon dimoun koumsa. Jocelina ti demann avek Jerry si ti annan okenn problenm avan ki li ek Rosabel ti al dan zot lasanm. Son msye i dir mwan, i dir ler i ti vini aswar, i dir konmsi dan son latanp, ou a krwar i sere. Prezan i dir, annou mon anmenn ou kot dokter. I dir non, i dir donn li de Panadol in anvale. Ler in fini anvale, i dir in frot li ek fler doranz. Zot in al antre, in dormi gran 8 er. Mwan mon'n asize, mon'n get telenovela ziska 11 er. 11 er diswar mon fini, mon tenny televizyon, mon al dan mon plas. Rosabel ti avan dernyen dan en fanmir senk zanfan, trwa garson ek de fiy. Son papa in mor en bon pe letan pase. Kwa ki pous en dimoun pour pran son lavi? Bon, risk vreman i konpleks. Ou annan dimoun petet ki'n eksperyans en lavi of trauma. En? Tou son lavi in ganny bate, in ganny rape, in ganny rezete, in ganny maltrete, in perdi keksoz, son lakaz in brile, i pa'n santi li ki belong somewhere. So, ou annan sa. Ou annan serten dimoun ki annan bann risk biyolozik, parey nou dir, kot i annan en history dan fanmir of depresyon. I annan en history dan fanmir of maladi mantal. You know, parey serten bann maladi bipolar, schizophrenia, i annan bann personality disorders oswa ki bann dimoun i struggle avek, bann mood disorders. So, i annan konpleksite osi lo fakter. I annan bann dimoun osi ki ti very successful e zot in perdi, zot in experience en massive loss. I annan dimoun ki dan bann relasyon ki ladan, sa bann relasyon in kase san zot konpran kwa ki'n fer li kase. I annan dimoun in perdi bann relasyon signifikan san li vreman santi pour dir in ganny sans annan closure. I pa konpran dan en sans kwa ki'n arive, so i pous li si oule pour commit suicide. So i annan diferan fakter, i annan dimoun ki fizikman i malad, e sa soufrans, sa douler ki ladan, i sitan overwhelming, ki i annan letan i pous li pour commit suicide. Eski maladi ki ti fer Léon pann son lekor a laz 76 an? Léon Barbet ti enterese avek lanmizik tradisyonnel, i ti kontan zwe moutya. Léon ti form parti lekip lanmizik ki ti ranport en meday dan Jeux de la Francophonie Madagascar an 1997. Léon ti zwenn son madanm lo Zil Pwav dan group Amirant, letan Marianne, ki ozordi i annan 69 an, ti annan zis 16 an. Mon manman ti lo zil ek mon boper, mon ti al travay dan kot kalorifer, be mon ti ganny en kontra triy koko konmsi, en pti ta koko pour mon triye. Mon triy koko, li vin vizite. La nou konmans koze. Mon ti ankor kont en zanfan. Nou konmans koze. Toultan i dir ek mon manman pour dir sa i pou vin mon madanm. Toulede ti vin reste dan Zamirant Mont Buxton, kot zot in kontinyen zwenn kanmarad. Apre en pe letan, Léon ti retourn dan bann zil elwanye. Letan i laba lo zil, i ekri son manman. I dir ek son manman, fer mon mont kot li. Ler mon mont kot li, nou mont kot li Pwav. La nou menaz. Nou desann Mahé, nou reste anba Mont Buxton kot son manman. Pandan sa plis ki 50 an ki zot in viv ansanm, avan menaz epi maryaz, sa koup in annan sis zanfan. Apre son letan lo zil, Léon ti travay kot lakonpannyen ULC, ki konmela i apel Land Marine, ziskan ki ti kit travay an 2008. Sa menm lepok, i ti tonm malad. Me son premye problenm, i ti annan problenm leker. I ti malad leker. Apre, i ti ganny lagout. Lagout, i ti pet dan son lipye, i ti fer boubou, in panse, in al deor, in al okip sa lipye, in vini, ler in vini isi, in antre lopital ankor, in ale vini ek sa lipye. Apre, i ti annan problenm kanser, ti ganny kanser prostat. Sanmenm sa, ler i fini apre zafer kanser prostat, i ganny pyer dan son fyel. I al tir sa pyer dan son fyel, la kot son maladi in devlope. Depi ki zot ti pe reste ansanm, sa koup ti etabli isi Mont Buxton. Marianne i dekrir Léon konman en dimoun farser. Marianne, li, ti aret travay anviron 50 an pase. In pas son letan okip son kat garson ek de fiy. Apard sa, i kontan plante. Marianne in la avek Léon dan son bann moman difisil. Me selman i fer mal ler ou tann zonm i kriye, i gele, enn ler i tap lo li. Mon dir li, ki ou pe tape? I dir mwan, mon douler, mon soufer. Sa prostat konmsi ki ti pe fer li soufer? Wi. Annan de zour i sorti la dan lakaz, i al dormi lo bus stop, mon bezwen ale. Pa dormi la, dimoun a mal koz nou, annou al dan lakour. Se kot sa bus stop ki lot kote semen obor zot lakaz, ki Léon i esey al rod rekour pour son douler, ki i preski pa kapab siporte. Ler letan sa douler i pran li, i tap son lanmen, i tap son lanmen, i dir zot i fer mal, i degaze, i leve, i taye. Akoz nou, nou pa ti lo li, nou pa konn sa douler, nou. Léon i reviv sa zour ler son papa ti al lopital pour en kolonoskopi, ler dokter i servi en pti kamera pour egzamin dan ou lentesten. Dapre Léon, son papa pa ti ganny meyer tretman posib sa zour. I ti dir ki sa in mark lafanmir. I ti santi li vreman aflize akoz mwan sa zour, i call mwan, i dir mwan, mon piti. I dir, wi, in ariv sa sitiasyon. Me la zot in tir mwan, zot in met mwan dan soley. Prezan mwan, mon ti dir Daddy, mon dir les li. Mon dir pri Bondye. Ler zot in dir li fodre in fer bann keksoz lopital, i dir zot i pa'n fer ekspre. I pa'n fer ekspre, zot dir li fodre in kas kabinen, i dir mon pa'n kas kabinen, mwan, mon aksepte, mon'n fer lo lili, mon pa'n kas kabinen. I ti fer mwan, li menm li, i ti pran telefonn, ti telefonn sa ners, i ti dir ek li, mon demann ou pardon. Pardonn mwan. Si mon'n fer sa bann keksoz mal, zot tou pardonn mwan. Mon soufer. Sa miss ti dir ek li, li pa pardonn dimoun, Bondye ki pardonn dimoun. En pe letan apre sa lensidan, son madanm i dir ki Léon ti pe telman soufer ki en zour swar i ti paret nepli annan kontrol lo son aksyon. Ler i vini, i vin ek en pti batri, bann pti batri, i peze dan son lanmen. Prezan i antre dan lakwizin, i pran en vye bikaw. Sa vye bikaw i vini, sa pti fiy ki ti la, i dir, Daddy, kot ou pe ale ek sa bikaw? Donn mwan, i menas sa piti sa bikaw. Prezan Véronique osi ti la, Véronique i sey ba li, menas Véronique. I antre dan sa lasanm kot ti pe dormi, i annan de pti latab, i pran sa kouto, i tap lo sa batri, i fann. I sis sa ki ladan. Marianne ti anmenn Léon kot unit casualty oubyen Kaizan kot lopital. Apre Léon ti retourn se li. Ler in ariv isi, mon'n sof son lasoup, mon'n donn li, in manze, i soufer menm, i kriye. Ler i kriye, ou konnen ou leker i fer mal, ou larm i marse. Mon'n la, mon'n fer tou sa ki mon kapab fer. Marianne i dir ki akoz Léon ti toultan dan douler, parfwa i ti oblize al de fwa lopital dan en sel zour pour esey ganny en soulazman pour sa soufrans. Sa letan i al lopital, ki zot pa gard li lopital la, ki konmsi i le dir fodre mon'n fini ganny rezete la. Akoz ler mon ti anmenn li zot a fer pilil, ki dokter pa'n gard li. Ou war fodre i dezoryante. Si en dimoun i le tir son lavi, zot pe veye, zot pe donn counselling, me selman ou pa gard li sa zour. Apre ki Léon ti esey tou son lekor, son lannmen, le 19 Zilyet, i ti veye letan Marianne ti al deor pour al gid son pti zanfan lo semen, i ti pann son lekor isi dan lakaz. Jonathan, son garson ki reste la avek zot, ki ti vwar li. Kot ou pou vini pou war kot i ete. Mwan, letan mon vini, mon war li, prezan, mon osi mon en pe soke. Mon gete, prezan mon manman i dir mon pran telefonn, letan ni telefonn mon pa'n pran. Ou manman, sa letan ou papa ti pe, ti'n pann, i pa konnen. Ti'n fini li. I pa war, i pa war. I pa ankor war li. Akoz mannyer ti'n vir son ledo, ti'n vir son ledo kot mon papa i ete, in vir ek telefonn. Prezan, menm ler mon'n sey, mon'n dir li, mon get dati, be paret i pa'n tande, be prezan letan li vire ki war. Sakenn bann zanfan Léon ek Marianne i reazir dan en fason. Véronique, ki reste obor son paran, i dir ki plizyer fwa ler i ti pase pour al pran bis, i ti tann son papa pe plennyen avek douler anndan. Sa bomaten, letan i ti pase pour al travay, son papa ti ankor pe plennyen. Tann li dan lasanm kot i pe plennyen, i pe soufer. Ti ankor la li. In profite letan manmi in sorti deor avek, pa pran mon pti garson ki li in pase. Sa zonm 76 an, ki dapre son madanm Marianne, ti en zonm ki tou pour son lakaz, ki li Marianne pa ti bezwen deplase pour al aste nanryen, ti kit sa later dan en fason ki personn pa ti ekspekte. Véronique, ki en ansenyan, ti dan bis pe al travay, letan i ti ganny sa koud telefonn. I ti konman en sok pour mwan, akoz tou kou nou'n mazin Daddy kekfwa i ava mor ek son maladi, me pa dan sa fason. Marianne ti enform son bann zanfan ki'n arive avek zot papa. I ti telefonn kot lakaz Léon, ki pa tro lwen avek kot Marianne i reste. Ariane, fiy Léon, ki ti pran telefonn. Ariane pa ti konpran ki son granmanman ti pe esey dir li. I dir mwan, "Manmi, manmi, manman pe esey koz ek ou, me selman i pe koz ek mwan, i pa pe dir mwan nanryen, mon pa pe ganny en konpran." Prezan mon dir zot, be la ki arive ankor, akoz mon ti konnen pour dir the previous day, Daddy ti'n manz batri, akoz mon ti al la, mon ti al get li, i ti dir mwan son lekor i brile, i bat son lanmen, mon piti atrap mon lanmen, mon fre, bann keksoz koumsa. Jonathan ti donn sa move nouvel Léon, ki ti ankor dan son lenz dormi e ti pe bwar en tas dite. Non, mon pa konnen mwan. Si ou pou kriye, si ou pou gele, ki ou pou fer, me mon pe dir ou, Daddy in pann son lekor. Mon ti annan douler dan mon lazanm, mon bliye pour dir mon annan douler dan lazanm. Mon ti bwar en pilil akoz sa douler, mon ti fek al kot son dokter avan. Mon kit tou keksoz lanmenm dan mon rob desanm. Mon fer larout la deryer, mon zis pran en mask, mon mete, mon mont la deryer. Mon, konmsi mon degaze, mon monte, ler mon ariv dan lakour, mon zis war Daddy ater. Ou konnen, in tap ou, akoz ou pa'n ekspekte. Ou mazinen, akoz dokter swa swar, in annan en rekour ki Ariane, ki ti byen pre avek son granpapa, ti osi vwar li difisil pour aksepte sa nouvel. Pour Ariane, son granpapa ti la letan i ti pe grandi. I ti okip zot letan manman pe travay. Parmi son bann souvenir, i dir ki Léon ti menm fer sir ki zot annan sa gato ki apel Mafelicie pour lannen. Avan i kit nou, i ti kit nou Mardi, son Sanmdi, mon ti pe asiz ek li dan son lasanm. I ti pe dir, "Manman piti, mon'n fini demann Bondye pardon. Mon kontan ou granmanman." Kot ou i pe dir mwan, ti annan sis nou, la i reste mwan dernyen, Bondye pe vin sers mwan. I dir mwan i war son manman pe esper li obor baro. Mwan, pour mwan sa, i ti pou mor atraver son maladi. Mon pa ti, konmsi i pa ti en sign konmkwa i pou fer sa. Me lefet ki dir ou in fini demann Bondye pardon. Pa ti en siny ki pe al fer en lot keksoz? Non, pour mwan ti en siny konmkwa ki Bondye ki pe vin pran li, pa li ki pou pran son lavi. Marianne ti annan 16 an letan son lizye ti tap lo Leon Lozil. Toulede in arive swiv sa traze lavi, botan konman movetan. Ozordi, a laz 69 an, i zet ankor en regar lo sa figir ki pandan 14 an ti traverse par douler maladi. Me malgre tou sa swen ki ti donn son mari, remor pa eparny li. Ler mwan menm, mon tousel, mon dir, mon annan keksoz ki mon pa'n fer pour li, kisisa ki mon pa'n fer. Dan tou son soufrans, mon tousel, napa personn dan lakour, tou dimoun al travay, mon toultan la ek li. Konman i kriy mwan, annan de zour mon tann leokri ki kriye, ki mon pa war sa dimoun. Prezan letan ki mon pa war sa dimoun, mon dir, be ou'n kriy mwan, i dir ek mwan, non, mon pa'n kriy ou mwan. Akoz kan mon tann en kriye, mon ale, mon al kot li. Mon vini, mon kares li, si i le dite, sa ki i oule, mon ti donn li. Leon, en fanm for dan son lafwa ki travay avek Legliz Katolik, pa oule aksepte ki douler ti tro for pour Leon tenir, menm si Leon ti vwar pour li menm. Sanmenm sa ki pour mwan ziska mentnan mon pe dir zot, be mon papa i annan sa zonm for konmsi, kwa ki'n pous li to the edge pour li al fer sa. Konmsi in tande, i ti annan enn son zanmi ki ti deza pas atraver sa sitiasyon. Konmsi kwa ki'n pous li. Sa move lespri ki mon kapab dir in pas dan son latet. Ay, konmsi enn ler mon dir, mon ti a wish nou ti kapab fer lot keksoz, konmsi pour kapab anpes li. Ariane fek ganny en pti garson 1 an pase. Alors, i en manman li menm. I krwar i ti merit al vwar son granpapa pli souvan, lefet ki Leon ti toultan la pour li letan i ti pe grandi. Depi ler COVID, nou pa tro ale akoz parey li malad, ou avoid pour pa anmenn COVID akoz son bann konplikasyon. Me selman, then again, Ou konsyans i dir ou petet ou ti merit al plis. Wi. Kan mon'n pas kot li Sanmdi, ler i ti'n manz batri son Lendi, mon ti pe monte pour vin dan lakour, mon ti'n merit at least pas kot li. Akoz ou pa konnen, konnen, akoz so Sanmdi mon rapel i ti dir mwan i anvi manz pwason sale. Mon ti pe fer demars rod pwason sale tou pour li, but En dernyen portre souvenir dan Surya Memorial Hall. Leon i annan sa pour dir. Ki'n soufer. Etan ki kretyen, e mwan mon believe en kantite, mon pa krwar i ti en fason delivrans. Akoz i dir ou, ou pa annan drwa pran ou lavi. Me selman nou pa pou kapab ziz li osi at the same time, because nou pa ti dan son soulye, nou pa konnen. Nou pa konn sa bann dernyen moman, nou pa konn sa soufrans ki li ti pe andire. Me selman pour mwan, mon pa get li konman en delivrans. Wi, en delivrans kot pour li, kekfwa soufrans in terminen, me parey nou dir apre, soufrans i vin lo nou lafanmir. Petet i ti a pli fasil pour nou zere si, ou konnen, nou ti konnen pour dir i malad, at a given time, i ti pou bezwen ale. Sa i ti ava en pli bon preparasyon. Me tandis ki dan bann sitiasyon koumsa, i fer mal. I pa vin en delivrans. I vin plito en soufrans ki anpay ou, ou fanmir antye. Prezan ler ou ki la, ki'n la avek li, ou dir, ou a dir, mwan, mon pa'n fer ase. Ou a dir, mwan, ou konnen, ou toultan dan sa bann kestyon, i pa zanmen en delivrans. In tap mwan en kantite ziska ozordi, mon ankor pe demande akoz in fer sa. Mwan, mon ti toultan krwar ki mon granpapa pou mor ek son maladi. Mon pa ti pe ekspekte ki i pou met en lakord lo son likou. And konmsi, en ler mon ke, konmsi mon plere, mon ankor pe plere ziska la. I pa, pour mwan, i pa ti en fason pour li termin son lavi. Mon ti, akoz li ti en dimoun lapriyer, konpran? Mon ti krwar ki pou tenir ziska ler Bondye vini pran li. Nou osi vwar bann fanmir, bann manm fanmir ki deryer. I annan en kantite guilt. Akoz i demann zot lekor kestyon, be kwa ki mon ti kapab fer plis mwan? Ou konpran mwan? Ki mon ti kapab fer plis par dir mwan? Kwa ki mon'n manke? So, i annan en kantite guilt lo li. E i annan dimoun osi, petet nou pa tro anvi konn la raison d'être. Akoz petet nou pou santi nou culpable. En douler fizik entans koze par en maladi, i enn bann keksoz alors ki kapab fer en dimoun krwar lanmor i son sel rekour. Me douler sikolozik oubyen emosyonnel osi i en fakter. Dapre bann sikolog, en dimoun parfwa i santi ki i nepli annan valer dan lasosyete oubyen nepli annan en plas pour li. E la, i kapab deside pran son lavi. I enn bann major factor actually, nou apel sa sense of belonging. Ou napa en plas. Ou napa en kontribisyon. Dan en sans, ler dimoun i war ou dan lafoul, ou envizib. Zot pa vwar ou. So, bokou fwa bann dimoun i feel less human. Konpran mwan? E zot demann kestyon, be akfer mon la mwan? Si mon napa en kontribisyon, si mon pa ganny valorize, si mon pa ganny vwar parey tou lezot dimoun, akfer ki mon la? Akoz i aras ou sa sense of valer of ou imanite. Konpran mwan? So, prezan ou war bann dimoun bokou fwa i desann dan en landrwa vreman fernwar. E swisid i en fason pour zot sorti dan soufrans. Begita ti annan 35 an letan i ti deside pour pran son lavi. Parey laplipar dimoun konmela, i ti dan group lo rezo sosyal. Serten son bann zanmi dan group pa ankor kapab aksepte sa ki'n arive. Fransman, ti sokan, ti keksoz ki nou pa ti pe ekspekte. Lemosyon in vin tou ansanm. Napa mo pour kapab dekrir sa santiman, selman i ti heartbroken. Dir, nou tou nou konn Begita konman en dimoun dous, en dimoun silans, en dimoun ki en pe rezerve, ou kapab dir. Selman sa douser ti'n toultan la. This is the way ki nou tou nou konn Begita. I sweet, i dous, i kapab annan en pti karakter si ou rode, selman most of the time i en dimoun byen dous. Nou annan sa group ki toulezour nou an kontak avek kanmarad actually, group in en pti pe pli vivan ler in ariv sa perd. Nou zis sey siport kanmarad, i annan zour ki nou tou nou moral i anler, i annan zour ki moral i sitan ba, ki nou menm esey elev kanmarad, nou menm pa pe kapab. Selman, in a way or another, nou bezwen find the way to go through it. Sabrina, konpanyen ek Davis, ki ti konn Begita depi lekol, i osi vwar li difisil pour krwar ki son zanmi nepli la. Ki ti mon reaksyon? Anyway, in vin konman en sok. Ziska mon pa ti pe kapab aksepte, ziska ozordi letan ou'n ale, ou'n war li pe ekspoze. La, sa moman konmsi ki ou pe konmans war larealite pour dir, Begita in ale, vre konmsi i nepli la. Francis, ki ti form parti group NYS 1986-87, ti osi konn Begita. I en trazedi ki vreman tris, ki mon krwar pa ti devret arive, me in arive, me kwa fer la, nou kontinyen e nou priye ki son zanfan i kapab ganny lafors pour kontinyen avek lavi. Stacy, ser Begita, i alim sa labouzi konman en senbol lalimyer ek lespwar. Notre sœur, cette femme. Ti dan legliz Sen Zozef Anse Royale, ranpli avek fanmir ek zanmi, ki seremoni lanterman Begita ti fer. Parmi ti annan en group zenn vreman emosyonnel ki parfwa pa ti kapab tenir zot larm. Begita ti'n marye e in kit deryer en zanfan. Begita i trwazyenm zenn dimoun ki swiside dan zis de trwa mwan dan distrik Anse Royale. Per Colin, pret laparwas, i koz lo leprev ki lavi i anmennen parfwa. I annan son rekomandasyon konsernan ki fason en krwayan i devret reazir. Lavi pour nou tou, i annan son ups and downs. E sa ki petet enportan, se ki nou bezwen touzour rapele a tou moman nou lavi, ler nou dan en boner ki vreman for, ler nou santi nou vreman down, nou bezwen mazinen ki Zezi i avek nou a tou moman. Petet i annan dimoun ki pa pou konpran mwan, i annan dimoun ki a ziz mwan, i annan dimoun ki pou napa letan pour mwan. Me reste asire ki Zezi i pou annan letan. Begita pa ti grandi avek son manman, son tantin Flossie, ki ti pran li letan i ti annan zis 6 mwan. Flossie i dir ki Begita ti en zanfan en pe maladif letan i ti pe grandi Anse Parnell, ansanm avek son de ser adoptif ki osi son kouzin. Begita ti kit lakaz Flossie letan i ti annan 21 an pour al reste avek sa ki'n marye avek. Sa bann lannen, ki nou'n la konman zanfan al lekol ansanm, kot ou war enn, ou war mon gran ser, ou war li, nou ansanm. I pa'n zanmen montre mwan okenn siny mantal akoz in al son lekol, son pos segonder in graduate, in konmans as a farmasis ki en louvraz vreman delika, e in kapab fer li pandan 15 an. I pa'n zanmen montre nou okenn siny mantal. E sa dernyen 3 mwan, sa zour ki nou ti ganny telefonn pour dir Birgitta pa tro byen. Apre la nou pe esey rode be ki arive. An Zen sa lannen, Flossie ti ganny en koud telefonn ki Birgitta in admit dan Wellness Centre oubyen Sant Byennet Mantal Les Cannelles. Lenformasyon ki mon ti gannyen, me mwan konmsi i trouble, i pe koz keksoz konmsi ki ou pa pe konpran li. Me bann keksoz ki ou pa pe konpran li ki pe sa. Alor, si la, zot in anmenn li kot dokter, fer mwan konnen, met mwan okouran, zot in anmenn li, son pozisyon mannyer i ete. Dek ki ti anmenn li, zour ki ti anmenn li kot dokter, menm zour, dokter ti transfer li Wellness Centre. Les Cannelles, wi. In laba, nou'n ale, mwan mon pa'n al vwar li, akoz mon pa ti pran okenn vaksen pour sa. Mon fiy avek lot ti ale, ti al vwar li. Zot in koz ek li, kan zot koz ek li, i konpran zot selman, me selman i dir i trouble. Birgitta ti al Lenstiti Letid Lasante ek Letid Sosyal, NIHSS, kot i ti etidye farmasi. I ti fer sa metye depi sa letan. Ler in ganny refer avek Wellness, i ti annan son bann sesyon ki ti pe attend. Akoz zot in fer 2 semenn laba avek son sikolog, dokter menm, kot Wellness menm, i ti pe swiv ziska ler son depar Mardi. Stacy i dir ki i ti vwar en sanzman dan konportman Birgitta. E mwan ek mon ser nou ti vwar, ti annan sa ladiferans dan Birgitta toulezour avek Birgitta ki pe pas dan sa problenm. Ou konpran, nou'n koz avek li, nou'n fer lapriyer avek li, nou'n koze, mon'n koz avek li en pti pe profon pour demann li be ki arive, ki arive. Mon dir, annan keksoz ki ou annan anvi koze, pour dir mwan, ou konnen, i trankil, i pran moman pour li reponn. Si mwan mon pa demann li serten kestyon, i pa pou vin ver mwan pour li dir. E se sa konmsi nou ti pe dyalog lo sa kote. Ki mannyer ou santi ou? Mon demann li, i dir mwan, en pti pe latet fer mal bokou. Ou konpran? Mon dir, annan keksoz dan sa latet la, i dir mwan, ler i tann bann lavwa ki pe tande. Ou konpran? I bann keksoz ki en dimoun normal, mon kapab dir, an bonn sante, i pa tro gannyen sa bann keksoz koumsa dan son leta lespri mantal. Birgitta ti fer 2 semenn kot Wellness Centre oubyen Sant Byennet Mantal. I pa ti retourn travay deswit. Stacy i dir ki zot ti pe swiv de pre tretman Birgitta kot sa lenstiti. Tes kot Wellness. I annan tes ki'n pran, nou'n al, ler dokter ti apel nou, son sikolog, son dokter laba, mwan, manmi, son belmer avek son msye, nou ti dyaloge. Dokter osi in demann parey mon demann son lanfans, ki mannyer in grandi, si napa okenn maladi, whatever. E zot dir akoz annan seri tes ki zot pou fer, zot in fer sa tes, menm si i konfidansyel, nou pa'n ganny larepons, me selman i ti'n fer sa sesyon, e i ti ankor pe fer sa sesyon. Malgre tou sa bann sesyon ek tretman, Birgitta ti deside pran son lavi les Zout. Sa zour, dapre Stacy, i ti pou retourn travay. Stacy ti ganny sa koud telefonn dan son landrwa travay sa Mardi apremidi. I ti bezwen travay lo ki fason i pou anons sa nouvel son manman avan ki lezot dimoun i dir li. Flossie ti drive vit pour al kot lakaz, akoz deza sa lensidan ti pe konmans aparet lo rezo sosyal. Konversasyon Stacy ek son manman. Konnen problenm Birgitta, ki ti'n arive Birgitta. Birgitta ti pe swiv bann sesyon, lot, lot, lot. Konnen, mon dir be, ti annan serten parol deor ki ti pe dir Birgitta in pann, in met lakord. Bann parol ki pe go on, ki nou pa antren. Mon dir, me sa ki nou'n tande ozordi, mon krwar i laverite, i larealite actually ki'n arive. Sa manmi i get mwan. Mon dir Birgitta, dapre konpran manmi, in attempt pour li pran son lavi an metan lakord dan son likou. Mon pa ankor ariv lo sa bout konfirmasyon. Mon pe anmenn li dousman, dousman. I get mwan, i get mwan manmi, i get mwan manmi li. Mon dir, apre mon sey call mwan ankor, i dir mwan, Stacy, it is confirmed. Ou konpran? Konnen mon pran en lenspirasyon enorm pour sey tir sa lour lo mon zepol, i annan en lot letap ki mon bezwen al fer, ki mon dir, manmi, nou gran ser in call, i dir nou, aparaman wi. In konfirmen pour dir Birgitta in kit nou. Soke en kantite premye, mon pa'n kapab ni dir li nanryen, ni koze. Mon pran mwan en lenspirasyon byen for. Apre, i demann mwan kriye, plere, kriye. Konmsi mon santi mwan mon lour la. I demann mwan kriye, mon kriye, mon plere, me mon kapab. Apre tou kou mon dir ek li, nou pa kapab fer nanryen, mon ser. In arive, in fini. Nou napa nanryen ki nou kapab fer. Wa? E alor, mon ti bezwen apre aksepte malgre sagrinasyon, aswar ou pa dormi, me mon ti bezwen aksepte akoz in arive, in fini. Stacy dir ki ti al vwar Birgitta dan farmasi zour son laniverser pour anmenn son kado. Dapre li, Birgitta pa ti montre okenn siny ki in fatige avek lavi. I pa'n zanmen dir mwan pour dir mon'n fatige, mon'n anvi ale, mon'n anvi kit sa monn avek tou son fardo deryer. Mwan, pour mwan personnelman, i pa'n zanmen dir mwan sa. A nenport ki moman mon pou koz avek li, swa mon al en pti kou dan farmasi Anse Royale, mon vwar li, nou dyaloge en pti moman, mon dir, ki mannyer ou ete, ser? I dir mwan, mon oke. Sanmenm sa petet mon premye reaksyon ti akoz. Ou konpran? Ki mwan mon'n mank sa bout. E ler mon dir, eski mwan mon'n mank sa bout, i ti pe dir mwan keksoz. Me si mwan mon still reflesir lo la, i vin dan mon lespri, mon dir, be, mon pa'n zanmen ganny en moman ki'n dir mwan, Stacy, vin en pti kou nou a koz en kou. Konnen mon'n fatige ek sa, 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 mon anvi fer sa, sa, mon pa'n gannyen. Trwazyenm swisid sa lannen Anse Royale. Trwazyenm lanterman pour Per Colin. I annan son perspektiv lo sa ki pe pase dan son parwas. Mwan i deranz mwan, en. Konmsi i pa fasil. Tou lanterman i difisil, akoz ou bezwen pran kont soufrans sa bann dimoun. Me ler i koumsa, i ankor pli difisil. Akoz ou, parey mon ti dir, mo i manke, i pa ase, ou sey trouv en fason pour konsole. E the biggest problem se ki ou napa larepons. Akoz, pour ki rezon ki'n ariv sa dimoun, be nou pa konnen. E sa question mark i reste avek nou. E i pou reste avek nou toultan, en. Donk, akoz si nou ti pou konnen, i pa ti pou'n arive, en. Ler nou perdi hope, problenm in bokou. Mon pa kapab dir i zot ka, an zeneral, nou pa war solisyon, nou pa war dimoun pour koz avek. Finalman, nou war tou i nwar, nou war tou nou laport in fermen. E sel semen sorti ki zot war, se sa. I malere, en. E i vin konmsi, i vin konm pour nou en gran enterpelasyon, parey nou dir an franse, konmsi pour dir, be nou bezwen vin pli attentionate anver tou nou dimoun. Pour vwar en zenn fiy 8 an pe anmenn sa kalite laranzman fler, i tous tou sa ki pe swiv sa seremoni. Kwa ki pas andan ou, mon per? I boulversan. Mwan dan sa enn lanterman, mon larm ti koule. Normalman, ou sey tenir for, me i pa touzour posib. Akoz si mon byen konpran, se li ki'n vwar son manman. Donk, i en keksoz dir pour li anmennen. I fer 2 mwan ki lafanmir Rosabelle in pas atraver sa trazedi. Manman Rosabelle, Jocelina, i krwar ki Satan ti zwe en rol dan aksyon son fiy. Per Colin i komant lo sa ki Jocelina i krwar. E sirman wi, akoz i pa pou kapab en bon lavwa ki fer ou perdi lespwar, en? Pour pran ou prop lavi, i pa Bondye ki pe enfliyans ou la. Donk, sirman, i Satan, en. Ler nou batiz zanfan, premye keksoz ki nou, avan nou dir « Je crois en Dieu », nou demann, « Rejetez-vous, Satan », en. E an Angle, i dir, « And his empty promises. » E Satan, i pou anmenn nou dan en move semen. Kot ou krwar i annan en sorti, me napa. Statistik lo swisid isi Sesel pour sa lannen, 10 dimoun in perdi zot lavi, set Seselwa, kat fanm ek trwa zonm, epi trwa etranze zonm. Dan 8 mwan, i vreman, vreman alarman. E prezan, i en anomali, si ou le, pour war bann madanm pe komet swisid dan travay pann. Akoz tipikman, tradisyonnelman, ou vwar pour dir madanm, normalman, i servi bann lezot mwayen parey bwar pwazon. So, kestyon se sa, akoz ki zot pe al ver pann? Se petet i annan en dezir pour vreman fer sir ki mon mor. Si ou vwar petet i annan en desperation, i annan en longing pour vreman fer sir ki mon sorti dan soufrans la. So, mon pou servi en metod ki pli fatal. Akoz mon pa anvi ki mon sey bwar pwazon, apre i annan en posibilite ki mon ankor kapab vivan. Konpran mwan? So that's what's really alarming. Prezan kestyon se sa, kwa ki pe kree sa? Kwa ki'n kree sa despair, sa hopelessness, sa dezespwar dan dimoun, ki finalman zot santi pour dir i pa vo lapenn reste lo later la. Napa keksoz ki mon kapab dir, napa led mon kapab gannyen, napa okenn dimoun ki kapab sey rezonn avek mwan, ki pou donn mwan en posibilite pour vwar sans dan lavi. Dan popilasyon, i annan diferan pwennvi konsernan swisid. Mwan, mon krwar dimoun i swiside parfwa akoz en presyon dan son lavi, lo son sitiasyon. Konmsi parfwa ou krwar pour dir keksoz pou koumsa, me apre i pa al avek ou lekspektasyon. Epi ou pa'n ganny prepare, par egzanp, ou fanmir pa'n met ou, pa'n fer ou grandi dan en landrwa kot, konmsi dan en kondisyon kot ou kalm, ou kapab welcome anything ki kapab vini abriti ou lavi, ou kapab pa presyon, ou konnen, ou'n viv dan en lavi presyon, prezan sa presyon i vin for lo ou. Akoz presyon lo presyon, i kapab touy dimoun. Get dan sa staz kot zot very depressed, akoz suicide i en keksoz ki arive pour diferan rezon. I annan dimoun i akoz depresyon, i annan dimoun akoz zot annan en kondisyon mantal ki actually fer zot en pe pli prone to depression. I annan dimoun ki actually swiside akoz i kapab en keksoz i arive ozordi ki'n trigger en lemosyon dan zot. Oubyen i annan dimoun ki'n pas dan trauma dan lepase, zot pa'n zanmen deal avek. Prezan sanmenm sa ki prezan ou war zot pa pe kapab take it, the suffering. Akoz that's what suicide is, en dimoun i pa kapab kontrol sa degre i pe soufer andan, sa kantite pain ki i pe pas ladan. E because of that, sa dimoun i war li sa solisyon son problenm pli fasil pour li fer son lavi fini, dan plas pour li al deal avek sa bann diferan kalite douler ek soufrans ki i pe pas ladan andan, konpran? So sa ki nou bezwen realize, akoz defwa nou dir Sesel ki sa bann dimoun ki commit suicide, zot mazin zis zot lekor, zot pa pe mazin lezot dimoun, zot pa pe be positive. Be selman nou pa pe mazinen ki suicide at the source is just a lot of pain, en ta soufrans. Sa dimoun pe pas dan en kantite soufrans. And i pe montre nou ki annan en ta dimoun Sesel ki pe soufer. So, kwa ki nou pou fer about sa, Sesel? Ki mannyer nou pou adres sa sitiasyon? Be la i annan en kriz, nou kriy lasasen pour fer sir pour dir nou met latansyon lo danze of sa ki pe arive. Akoz le moman ki en dimoun pe kriy lasasen, nou reaksyon otomatik se ki pe arive, ki annan. See? So la nou prezan nou met latansyon lo sa ki pe arive la. E prezan dousman, dousman, nou pou konmans adrese, be ki mannyer nou kapab mitigate prezan lanpler sa danze ki pe arive. Nou pep Seselwa pe kriy lasasen nou actually. Kestyon se lekel ki pe ekoute. Be si nou kontinyen konmsi business as usual, ouswa nou dir en lot swisid, nou minimiz, nou dismiss, nou tret li konman insignificant, be pou annan plis si ou le, unfortunately, sa leokri pour dir something bad is going on among us. E nou pe perdi en sense of control. Nou pa kapab deal avek sa sitiasyon anymore. Laplipar ditan, swisid i les deryer sa santiman ki tel dimoun in kit nou tro boner avan son ler. Tre souvan, parmi bann regre ki nou eksperyanse ler en pros i pran son prop lavi, se si nou ti konnen, nou ti ava esey entervenir pli boner avan sa desizyon fatal. Nou mazinen ki nou ti a kapab dir avek sa dimoun, ou'n sirviv telman problenm deza. Sa peryod difisil ki ou pe pas la, i zis en lot ki pou pase en ler. Donn lavi en lot sans. Bann pli zoli ros dan nou peizaz, i bann ki'n sibir plis lenzir ditan. Nou pou devlop sa ek lezot refleksyon dan Dyalog an Direk demen swar avek tenm ki nou kapab fer pour redonn zot lespwar. Partisipe ou osi dan Dyalog an Direk demen avek ou kestyon oubyen komanter, telefonn nou lo nimero 4324524 oubyen SMS nou lo nimero 2520170. Met 170 zis avan ou mesaz.